بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Ala tentoo koolaa ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. A booriŋ koolaa jee ka baadimmaa bee lal bee tu kontoŋ ka a fo ali ye, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wo booriŋo jee ka n na muhaadiroo jayi miŋ keta a fanseeko ti. Ka n baara baake ɲiŋ kamma la ko, a bota muhaadara ke la, muhaadara miŋ ye a loŋ ko mawdu'i. Niŋ muhaadara keta mawdu'i ti miŋ ye a loŋ ko mawdu'i, a ka koleyaa le. Kaatu ko a suulata bahsoo, a suulata nuktal minnu be jee ka i bee tartib. Wo le ye a tinna a buka ke muhaadara diimaa ti. Niŋ i ye a korontoto ke fanaŋ a be sudi bulu ɲoo kono. Bari a ye a tartibu ɲaameŋ teŋ na, a ke kuuta baake. N te feŋ fo la jee fo nene ŋa miŋ fo a ye luŋ doo, wo fanaŋ keta kasinjaŋ ne ti suudoo kono miŋ maŋ ke ɲiŋ palaasiŋ to. Biriŋ a ye diyaamoo ke fo a pareeta, wo be a la diyaamu foloo le kono. Aduŋ ŋa miŋ fo wo luŋo to a la karoo la, wo tooɲaayaata le bii. Ka a fo ko, ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Bayiri Ala subhanahu wa ta'ala, a ye miŋ fo n ye wo lem, لئن شكرتم لأزيدنكم. Niŋ ali ye n tentu, n be ali lafaa la le. Tooɲaa lem, a si ke noo, waatoolu tambita, niŋ i ko beŋo, moolu maŋ taa kunjaŋ. Bari wo waatoolu fanaŋ kono, niŋ i ko fooroo, i te tambi la moo fula la, wo moo fuloolu miŋ ye a loŋ ko, a be a fo la, a ye a loŋ ko n ka ɲiŋ miŋ fo, a sahata le walla a maŋ saha, a si ke noo ko wo te tara la i kono faŋ. Niŋ n naata fo n futata bii, n si Ala tentu wo karoo la foloo. A booriŋo jee, a la mawdu'o ɲiŋ, mawdu'o le miŋ ye a loŋ ko bii le mu, niŋ a be fo la, moo si tara siiriŋ a be fo la, i hakkiloo faŋo maŋ tara jee. Kaatu ko wo fanaŋ jaatoo mu duniyaa labaŋo taamanseere doo le ti sondomoolu la jaa. Hani fo duniyaa la kiroo be kawandi la, moo ye tara siiriŋ, a maŋ tara silariŋ, a buka a kalamuta ko kuu le be keeriŋ. Wo fanaŋ mu duniyaa la kiroo taamanseere doo le ti. Bii, moolu be masiibo wo masiiboo kono, feŋ te jee miŋ tambita sondome jaa la. A masilaŋo warata baake. Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa ta'ala, a la landiroolu, joŋo buka wolu feere noo. Niŋ hadamadiŋo ko a be Ala la landiroolu feere la, a buka taa. Ali ye a je ɲiŋ alamatu as-sa'a al-kubra. A naata riwaayaatolu doolu to le, minnu ye a yitandi ko foloo, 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 miŋ be finti la i bee ɲaa, wo lem tiloo la boo tilijii. Baadiŋolu, ŋa a loŋ ne muŋ ye wo saabu. Bayiri, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko tuuboo bundaa te soroŋ na, fo janniŋ tiloo be bo la tilijii. Anduŋ niŋ alaamaatoolu kumaasita waramalu, niŋ i fintita, i be bula la ɲoo nooma le, fo janniŋ i be baŋ na, feŋ te duŋ na i teema. Niŋ ɲiŋ bota ɲee naa, niŋ ɲiŋ bota ɲee naa. I be a je la ko niŋ moo ye doo je, a be a kejoo fara la, a ye a kata a ye tuubi. Aduŋ alaamaalu la funtoo wo ka a tara le silaŋ tuuboo daa be soroŋ na, wo le ye a tinna miŋ jidaa tuuboo daa soroŋ, wo le jidaa kumaasi i bee ɲaa. Wo le jidaa kumaasi i bee ɲaa. Seŋ hakkiloo tu baake. A ye feŋolu fo jaŋ, muŋ ye a loŋ ko, Seex Haruna ka miŋ fo wo lem, i ko i ye ko niŋ ɲiŋ kuu kaariŋ siita, i si a loŋ ko ali be ɲiŋ duniyaa muŋ kono, a la koo ali fee, wo ka wo le yitandi. I ye tara jaŋ, i ɲaa be wo la, i ɲaa be i la, i ɲaa be i la, i buka dewu, i buka ci jafara. Seruŋ niŋ ɲinaŋ, a bota miŋ fo la labaŋ labaŋ kee bee ti, wo le ye tara jee, i ye a moyi ko kaari faata, i ko muŋ ne keta a la, feŋ maŋ ke a la, i naata le i ye a tara a faata. Feŋ maŋ ke a la, a buusata le a faata. Wolu bee be taamaseeroolu le kono. Moolu miŋ tambita foloo ke, niŋ i hakkiloo ye duniyaa la ciroo maa, i ka bondi duniyaa tara alihaaloo to le, i ye tara alihaala doo ɲaama, miŋ ye a loŋ ko i buka i faŋ kalamuta. I ko Abu Hanifa Nu'man, rahimahullah, biriŋ a ye saafoo sali, a kabarata puru ka loo fula sali. A be wo loo fuloo kono karaŋo la fo a futata, بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. A keta a fee ko, a ko, a keta a fee ko, a be siraati le kuntoo la, ate maŋ a kalamuta, a be wo aaya kiliŋo foŋ na, fo a ye subaalankoo moyi. Ntelu be jaŋ, ŋa a miira n fanaŋ be lafiriŋ ka taa arijana muŋ to, wo moolu ka wo le ɲini nuŋ. Miŋ kana ke jaahaloo ti, wo le mu ɲiŋ ti fo, Ala la kiilaa niŋ a la saayiboolu, sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye ntelu le kanu wolu ti baŋ, muŋ ye a tinna a be soŋ na m bulu kuu doolu la, a maŋ soŋ wolu bulu kuwolu miŋ na? Niŋ ŋa wo le miira, wo le mu fanneenee ti. Niŋ i ko i ye ko Ala la kiilaa ko nte de, n na kiilaariyaa aniŋ duniyaa la ciroo, wo le je ko bulukondiŋ coociraŋo niŋ teemankoo. I ɲoo dammuŋ. Ala la kiilaa be jaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Diinoo be meŋ na, a be meŋ na, a be kafu la ɲoo ma, a be meŋ na, a be kafu la ɲoo ma, a be meŋ na. Luŋ miŋ na a faata, sallallahu alayhi wa sallam, wo luŋ maa le ɲiŋ diinoo kumaasita ka jii. Ka taa futata dandulaa to le silaŋ. Wo le ye a tinna Ala ye a fo, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Feŋ saba, a ye wo le saayini wo dulaa to, niŋ tara ko saayinoo loŋ. Bii, ŋa ali la diinoo kamalindi ali ye le, moo te feŋ laa noo la jee koteke. Moo wo moo ye feŋ feŋ feere ka a laa jee sundukuŋo to, i be a loŋ na ko i be wo dookuwo miŋ na, nafaa te a la luŋ miŋ na, niŋ i ye i faŋ je kaburoo kono. Diina kafulaa, moo miŋ ka feŋ ke a faŋ ye ɲiŋ diina kono, a be a loŋ na luŋ miŋ na ko a ka wo miŋ ke feŋ te, niŋ a dunta kaburoo kono. Woto a banta le, a faata le. Kiilaa la boo jaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, wo jiitaa muŋ ne saabu, moolu miŋ be a nooma, wolu la boo jaŋ, moolu be wolu nooma, wolu la boo jaŋ, moolu be wolu nooma, wolu la boo jaŋ. Moolu ye wahiyoo la jiyo maabee, wolu be baŋ na le, moolu be wolu kaŋ ye baŋ, moolu be wolu kaŋ ye baŋ. Fo m be bii muŋ kono. Wo mu duniyaa labaŋo taamanseeroo ti. Woto, n si a kata baake. Ɲiŋ ye fennulu fo jaŋ. Feŋ kiliŋ siyeesiŋ, hadiisa kiliŋ siyeesiŋ, a siita ka ke muhadara ti. Moolu be dendiŋ duniyaa la ciroo. Bari, m be hadiisa kiliŋ dammaa le taaliki la, puru saafoo kana tara m be siiriŋ jaŋ. Bayiri taalikoo maŋ ɲaŋ na jamfa la muhadara ti. A ka taa teŋ na le muhadara miŋ keta wo si fili. Fara ko niŋ n naata fo siloo ko, ate ye miŋ fo m maŋ naa kumoo seki walla fo n ka feŋ doo fo. Baadiŋolu, niŋ kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, يأتي على الناس زمان. Ntelu be wo le kono teŋ. Sahaabalu tuloo ye a moyi le, i maŋ a jamaa damaa je. Ntelu fele a kono jaŋ teŋ. Jamaanoo be naa moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko, ɲoo neene kono jamaanoolu la. Moo miŋ ye a loŋ ko tooɲaa foolaa le mu wo jamaanoo kono, wo le be ke la moolu la faniyaa foolaa ti. Moo miŋ ye a loŋ ko faniyaa foolaa le mu, niŋ wo la kuwo ko keeboo, moo bee ka kafu ɲoo ma le katabake, i ye sii a kunna, wo le mu moolu la tooɲaa foolaa ti. Ɲiŋ kumakaŋ kiliŋo dammaa, a ɲanta siloo fee la. Mooroo niŋ hadamadiŋolu taata fo i siŋo ma, i be looriŋ a la, i ka taama a la, wo tilinta santo, i kunkololu miŋ ka tara santo, wolu be bankoo kaŋ duuma. Ali ye a miira i be taama la, i be taa le ba? I te taa. Wo le misaaloo mu wo ti. Niŋ moolu taata fo, kiilaa ko miŋ mu tooɲaa foolaa ti, moo bee be wo le ke la faniyaa foolaa ti, miŋ mu faniyaa foolaa ti, moolu bee ye wo ke tooɲaa foolaa ti, wo tumoo kooroo le boyita. Moo miŋ ye a loŋ ko lannamoo le mu, moolu be wo le ke la janfaamoo ti, miŋ mu janfaamoo ti, i ye naa wo samba a noo to. Feŋo bee tu, i be a bee kunna faliŋ na. Feŋo bee tu, i be a bee tu kunna faliŋ na. Miŋ mu a bee silawo ti wo feŋolu kono, a ye minnu konte. Bari ɲiŋ hadiisoo, a la riwaaya doo a ko, Dajjaali la funtoo ɲaatiliŋo la sanji dantannulu le ɲiŋ kuwolu be soto la. Niŋ Dajjaali la funtoo dasata waatindiŋ doroŋ, i be a je la ko ɲiŋ kuwolu be soto la. Anduŋ, n bee ɲaakesolu miŋ be n kuŋolu kono, n tuloolu be n tamolu bala. Ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ ne saŋ. Moo si ke wuliyaa foolaa baa ti, a ye feŋ wo feŋ fo, moolu si a ke bumbuŋ tuuraa ti a nooma, i be kuŋo kata la doroŋ. Moo si ke tooɲaa foolaa baa ti, moolu ye a tumarankeyandi, i ye a la kumakaŋo tumarankeyandi. Moo si ke janfaamoo baa ti, moolu ye a kibirindi. Moo si ke moo tilindiŋ baa ti, moolu ye a dooyaa, i ye a too bee kuyaa dulaalu to, fo niŋ a jita tambi, moolu ka laa a ciibu duuma la. Kawandoo miŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, wo kuwolu, i tooɲaamaa be filiriŋ moolu le la, bari feŋ te jee miŋ tooɲaamaa be filiriŋ Ala la. Aduŋ wo moolu la a kunna faliŋo, wo te a tinna kunna faliŋo ye ke tooɲaa ti. Miŋ mu tooɲaa ti, wo le doroŋ be tu la Ala yaa. Bii, n be jamaanoo miŋ kono, feŋ te jee miŋ koleyaata a ti. Bari a bee kolemaa hadiisoo kono wo lemu, a la a fo ko, wa yatakallamu fiha ar-Ruwaybida. Qila, wa ma ar-Ruwaybida ya Rasulallah? A ko, riwaaya to ko al-Fuwaysiqa. Riwaaya doo to, rajulun tafih yatakallam fi amri al-am. Riwaaya doo to, rajulun safih yatakallam fi amri al-am. Bii, moo miŋ sondomoo dasata i ti, a feediita i ti, niŋ i loota ko i be i la tooɲaa fo batara la wo le fee, i be ke la dooyaamoo ti moolu kono le. Hani i keta moo ɲiŋ kadiŋo ti Ala yaa, bari i be ke la dooyaamoo ti moolu kono le. Niŋ i ye i ɲaa feetee, i ye a loŋ ko bii feŋ te keeriŋ muŋ siyaata. Hani fo, i ka miŋ fo ko du'aatolu, wo niŋ lonnalu, moolu maŋ wolu bo ɲoo to. Moolu ye a miira ko daa'iyolu le lonnalu ti, lonnalu ye wolu fayi kara la jana. Daawa kee aniŋ londoo maŋ kiliŋ. Anduŋ a naata masiiboo miŋ samba, wo le mu ɲiŋ ti ko, stepolu miŋ be karaŋo bala, nusuusu shar'iyya, moolu ye wolu fayi ɲaamoo kono le, i ye dulaa kiliŋ dammaa taa jee, wo lemu harafoolu, kalimalu kotolu, ka wolu fo, i ye a miira ko wo lemu hadiisoo fahaamoo ti, wo lemu aayoo fahaamoo ti, wo lemu londoo ti. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ye miŋ fo jaŋ. Wa yatakallamu fiha ar-Ruwaybida. A ko moo feediriŋolu be diyaamu la wo jamaanoo kono. I ko a ye ko, wa man Ruwaybida, muŋ ne moo feediriŋolu wolu ti duŋ? Dulaa doo to a ko al-fuwaysiqa, wo lemu faasikindiŋolu. Faasikindiŋo, a maŋ ke ko a la faasikiyaa la dooyaa, bari moo la makaamoo la dooyaa, a ka wo le coodi wo ti. Dulaa doo to a ko rajulun tafih, moo senseŋo miŋ ye a loŋ ko yatakallam fi amri al-am. Kuwo miŋ ye a loŋ ko moo bee kuwo le mu. Niŋ ŋa exemple ndiŋ taa wo to doroŋ. Ɲiŋ kari muŋ fele ɲiŋ ti looriŋ teŋ. N baadiŋolu, niŋ sunkaroo niŋ a be duŋ na, moo jelu le ka diyaamu karoo jee la kiitiyo la, moolu ye a loŋ ko wolu maŋ hani feŋ ne loŋ karoo la kuwo to fara ko a suŋo la kiiti. Niŋ m be funti la a kono, moo jelu le, i si a je i ye lonnaa kamaliriŋo la kumoo jindi, moolu be taaliikoolu ke la a kaŋ, comme a bota miŋ fo la ɲiŋ WhatsApp groupe kono. Moolu ye a miira fo kayiroo lemu, kooroo lemu. Kooroo lemu. Wo le ye a tinna ɲiŋ naata ko niŋ m futata ɲiŋ jamaanoo to, lonnaalu miŋ ye a loŋ ko lonnaa keebaalu lemu, moolu si taa i ye wolu lamoyi, niŋ ɲoo saboo keta, waaliyo keta, i niŋ doolu la kumoolu teema. Wo kotoo maŋ ke i ti fanaŋ ko, wolu ye miŋ fo, wo le dammaa mu tooɲaa ti. Anduŋ n si a kata ŋa karaŋ. I ye a loŋ a be duniyaa la kiloo taamaseeroo kono, a ye moolu fo jaahiliyaa la funtoo aniŋ londoo la yeemaŋ. Bii, masala taa, i taa ye a landi moolu kono, i ka moolu fo ko lonnaalu. I ye masala landi jee, i ye a jiibee, moolu jita miŋ fo jee, wo koolaa, i ye taa, i ye lonnaalu la kumoo jiibee jee, moolu tambita, i jita moolu teŋ fo jee. A tara ko, i ye bee balandi, moo kana feŋ jiibee, i ye masala landi pour i ye a fo. Ɲiŋ masiiboo be keriŋ keɲaa la miŋ ye a loŋ ko moo buka a tasawur noo. A ye a tara ko hadiisoolu miŋ ye a loŋ ko i naata kari jee to, wo hadiisoolu, lonnaalu ka a je le ko hadiisoolu le mu ye a loŋ ko i bee tuu be dendiŋ masail usuliya le. Moolu miŋ ka diyaamu, niŋ i ye a ɲininkaa, muŋ ne mu dilalatil alfaz, a maŋ a loŋ faŋo muŋ feŋ ne. A maŋ dilala zahiri loŋ min ad-dalil, sako dilalati ishara min ad-dalil. Aniŋ noonoo jurumolu miŋ bee tuu be jee, bari niŋ a ye aayoo fo doroŋ, a ye a je ko wo mu nasoo le ti. Niŋ a ye hadiisoo fo, a ye a je ko wo mu nasoo le ti. Wo mu istilah al-am le ti. Bari al-istilah al-khas, bi maana nas, wo nte wo ti. Niŋ jaahiliyaa janjanta duniyaa la ciroo taamanseeroo kamma, ŋa a loŋ ko feŋ, n jita feŋ feŋ miira, komi a masiiboo warata wo feŋolu kono, feŋ te jee miŋ ye jaahiliyaa sii. Feŋ te jee masiiboo ti miŋ ye londoo la taa sii. Wo to n si n hakkiloo tu baake. Wo nukta, nukta le miŋ ye a loŋ a kummaata ka taa funtita dulaa jamaa le to, muhadara ɲiŋ kono. A ye hadiisoolu miŋ samba naŋ, jaahiliyaa niŋ londoo, a maŋ finti daamiŋ dulu to i maŋ siyaa. Bayiri ali ye a je le Dajjal la funtoo, a jita salati moolu miŋ na baake, wolu le mu santonkoolu ti. Muŋ ne ye a tinna? Londoo la dooyaa niŋ kunoo la dooyaa. Woto, ali a kata, m bee tu, ŋa feeroo ke masail al-ilmiya, i ye kummaayandi n ke, n ka sii, ŋa munakasha ɲoo teema, fo ŋa finti sawaaboo kaŋ, i si a je ko moo 10 muŋ be siita wo maayida kunto, wo masala i bee si a fahaamu noo a ɲaama. Bari bii a dooyaata de. Niŋ i ye n bula muhadara la, n be muŋ ne ke la, n be n na ɲiŋ portable taa la, ŋa a maa pappa, ŋa duŋ Google la, a ye feŋolu muŋ dii n na, ŋa i kafu ɲoo ma doroŋ ŋa taa. Londi sabandiŋ te n bulu jee de. Ŋa a bee saba le kataba ke doroŋ, ŋa i kafu ɲoo ma, n naata. A ye miŋ fo, niŋ i ye a jiibee ka a fo ko kibaaroo la fannaa la, niŋ i ko alkhabar, a be wo kono le, ɲiŋ kibaaroo muŋ be n fee duniyaa kono, aniŋ kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko sariyaŋ kibaaroolu loŋ. Bii, moolu ka a nakil le, doolu faŋolu i si feŋo taa i maŋ a karaŋ faŋ, i ye a janjandi gurupoolu kono. Komi a ye a fo ɲaamiŋ, walla a ye jii gurupoo kono, ite maŋ a karaŋ, i ye a la unwaanoo dammaa le je doroŋ, i ye a janjandi, i ye a miira ko bete maa le. Ɲiŋ sunkaroo kono, juma labaŋo miŋ salita a la, ŋa sali sunkaroo karoo kono. Wo to, wo kabiriŋ jumoo je ko saama. A kaaɲanta n be karoo tili 24, tiloo boyita bii, sooma mu jumoo ti tili 25, ŋa a miira a keta wo le. Kodi, ali maŋ a je i ye miŋ nasuru. Ka kuma doo taa jee, miŋ ye a loŋ ko Ibn Rajab al-Hanbali le ye a fo. I doo ye kuma doo kafu a ma jee, i ye a dambendi Ibn Taymiya la. A ye a tara ko Ibn Taymiya maŋ a fo dulaa to. A janjanta gurupoolu muŋ bee to, nte be i kono, ŋa a je i be i kono le tu. N si n hakkiloo tu baake. Ɲiŋ feŋolu miŋ ka nakil teŋ. Lonnaa doo ye diyaamu kummaa baa le ke jee miŋ ye a loŋ ko feŋ ne miŋ ye a loŋ i ka naa le i ye tooɲaa taa teŋ i ye a samba naŋ. I ye a bondi dulaalu fanaŋ, i ye i bee koyindi tu. Niŋ Cheikh bin Baz le ye a fo, i ye a fo a la fatawa, niŋ i muruta i ye a tara jee wo ɲaama. Bari a be naa fendiŋ kiliŋ situndi la jee le, miŋ ye a loŋ ko wo le a la kerekeroo ti jee. Moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wo siloo landi, wo le mu alyahudoo ti. Puru ka misilimoolu sikandi i la diinoo to. Anduŋ Ala ye a koyindi ne le, لا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. I nene te foɲo la, ka ali kelendi, fo janniŋ i be ali murutindi la ali la diinoo la, niŋ i ye a tara ko i ye wo noo. Woto, ɲiŋ bundaa to miŋ kummaayaata, kiliŋ, niŋ i ka feŋolu bondi ka a samba ka a nakil, niŋ i ye siloo soto miŋ ka i futandi noo a la sooneyaariŋ ke, niŋ i ye a je, muru, a ye i haala daamiŋ to, i ye taa ka akkudoo la fo a sahata le wo ɲaama ba fo a maŋ saha wo ɲaama, janniŋ i be a nasuru. Anduŋ wo le fanaŋ be ke la i ye londoo ti miŋ ye a loŋ ko londi koyoo loŋ. Wo le mu londi koyoo ti. A kummaayaata baake le. Ali ye a loŋ ne ko, ɲinnu ɲiŋ ka tara fenkoolu to teŋ. A si kitaaboo fo i ye, a ye safaa fo i ye, a ye mujalladoo fo i ye. Ŋa a miira wo bee ka soto jee. Bari fo a tibaata daaroo miŋ to a ka wo lafaa jee le. Niŋ a maŋ ke ko i ye miŋ taswir le, i ye a dundi. I ye miŋ taswir i ye a dundi, aniŋ i ye miŋ ye a loŋ ko i ye a copie le, i ye a lasiki i ye a dundi, i buka kiliŋ. I buka kiliŋ. Anduŋ fanaŋ, wo londoo la dooyaa, a be tara la ɲiŋ kono, moolu la londoo muta i faŋ bulu. Moolu la londoo muta i faŋ bulu. N si a kata, ŋa karaŋo muta karamoolu bulu bii. Tooɲaa, tooɲaa, hani niŋ i ye a tara ko a maŋ ke ko nuŋ. Bari wo le fanaŋ bambanta, a sutiyaata ka tambi, ka taa ka a jiibee i faŋ ye teŋ. Ɲiŋ wasaayiloolu, masiiboo be jee, kayira baa katambendiŋ be jee. Moolu karanta jee le niŋ wo siloolu la, ka karaŋ karamoo bulu, fo a ye ijaasa, ka karaŋ karamoo bulu, fo i ye shahada soto a bulu, kitaabu la, walla masala kiliŋ nafaŋ. Wo le kummaayaata diina, i faŋo ye a kara i faŋ bulu. Bari komi waatoo be koronto, hadamadiŋolu be koronto i la waatoo koto, fo a maŋ ke kuu. I ye duniyaa la kiroo siifaa bee fo n ye, n faŋolu ɲaa be a bee la n faŋ kono, wo ɲaŋ wo ɲaŋ, n maŋ hakkiloo tu noo jee. Muŋ masilaŋo warata a bee ti tuu, wo mu wo dammaa le ti. I ko i ye ɲiŋ mu duniyaa la kiloo taamanseeroo le ti. I ɲaa be a la, i maŋ i hakiloo tu noo jee. Niŋ i ko i be loo la ka a kisikisi, moo jamaa le be keeriŋ miŋ ye a loŋ ko, niŋ ate tambita misiri seesi naa ka duŋ jee, a ye loo fula sali jee. Moo doo niŋ n ko i te a soto la duniyaa kono bee, a si ke noo ko n maŋ faniyaa kono, ite tambita misiri seesi naa, i ye duŋ jee, i ye loo fula sali jee. Woto, n se n goorgoor baake. N se n goorgoor baake ka karaŋ beteke. N kana karaŋ puru ŋa karaŋ, ŋa karaŋ puru ŋa loŋ. Wo mu feŋ kummaa baa le ti. Ali ŋa karaŋ puru londoo. Nuŋ, moolu ka karaŋ ne puru londoo. Wo le ye a tinna i ye miŋ karaŋ a dooyaata ɲaŋ wo ɲaŋ, a ka ke londoo ti le. Bari bii, n ka feŋ jamaa le karaŋ de. Bari londoo dooyaata n bulu baake. Niŋ a tara ko n be booriŋ n faŋ kalama, londoo dooyaata n bulu baake. Tooɲaa bii, niŋ i ye kara doo juubee, i si a je ko alhamdulillahi, Ala tentoo be keeriŋ. WhatsApp groupeolu be faariŋ, Telegramolu be faariŋ, durusoolu be jiilee kono. Bari n be kulloo kiliŋ fo la le wo groupeolu fanaŋ to. I ye a loŋ, niŋ groupoo be looriŋ, durusoolu ka jii jee. I ka a je noo le ko kaari ye a je de, kaari ye a lamoyi le. I ye a loŋ i ka wo loŋ. Bari silaŋ fo, wo miniti 20 a ye a bee le lamoyi baŋ? Fo a ye a miniti 2 lamoyi jee puru ite miŋ be a fo kaŋ, i si a je ko kaari wo ka a lamoyi le. A tara ate le faŋo buka hani feŋ lamoyi jee. A siyaata. I ka a loŋ muŋ na, darsoo ye kummaayaa, i ye a bula. Hani suwaali kiliŋ maŋ naa muru i kaŋ jee. A loŋ ko i maŋ a lamoyi. Kawandoo buka lamoyi ko misikoo. Ɲiŋ ne mu n na porobuleemoo ti. Miŋ keta jaahaloo niŋ kaabaakuwo ti, mooroo n be sali keeraa to. Alamisoo kodi. Alimaamoo ye miŋ bee fo kawandoo ti jee, fo n maŋ a moyi? N maŋ a moyi? Ŋa janjaŋ wo sali keeraa to, wo suutoo moolu ka taa tantaŋ kosoo la. Fo ali maŋ i kumakaŋo moyi? Niŋ i ye kumoolu sitindi ɲoo bala, i ye rafta. Ala ko a ye suŋo laa n kaŋ ne, a doo be a to niŋ n funtita jee n si ke muŋ ti, la'allakum tattaqun. Muŋ na moo si haaɲi loo la, i ye a fo ko, wo rajibaalu miŋ ka kuma, fo i ka moo bee tuloo soki. Ala ɲaasilaŋo le wo ti baŋ? Wo le ye a tinna Cheikh Salih Fawzan al Fawzan, hafidahullah, a ye kuma kiliŋ fo, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la a fo ko niŋ sunkaroo naata i ka seyitaanoo siti le, i ye i kada, a ko i ka wo ke liimaaniyaamoolu le, bari moo kuntaŋolu, naafiqoolu niŋ kaafiroolu, wolu daa te wo kono. Seyitaanoo ka tu salatiriŋ wolu la le waati wo waati, sunkari kono, sunkari banta. A jiibee doroŋ, moo naata ɲininkaaroo ke, a kaabaakuyaata baake. A ko n ɲe ko nte waatoo doolu la Kiilaa la ɲiŋ hadiisa n te ke sika a to le. Walla a la tooɲaayaa, kaatu ko a ko ate ye a sumaŋ muŋ na, a la sumandaŋo mu muŋ ti, wala ate faŋo a ko sunkaroo ka naa le, i ko seyitaanoo ka siti, bari ate daalaa a buka a la niidiyaa kuwolu bondi a kaŋ. N ko a ye ko naafiqoolu niŋ kaafiroolu, a ko lonnaalu ko wolu daa te jee. Kalaŋ jaabiroo mu wo doroŋ ne ti. Ite faŋ kosonso silaŋ. Fo liimaaniyaamoolu meŋ i ka a fo wolu le la kiitoo kamma, fo i be wolu le kono baŋ, fo i be i tanoo le kono, wo tuta ite le bulu. Ala la kiilaa la kumoo, wo mu kuma tooɲaa le ti. Niŋ ite maŋ wo soto, i be wo sumaŋ na muŋ na, fo ite keeɲaa, haa, mooroo i tiɲaata le. Feeroo le ke ite faŋ dadaa, wo doroŋ ne. Kaatu waati doolu la, fo i ye wo kuma siifaa fo moo doolu ye, niŋ wo nte taaɲaa je la. Moo si wo jaabi noo muŋ ne la? I te ke ɲiŋ nafaa ye de. Waati doolu la fo i te faŋ dadaa. Ite le bantara, ite le be tiɲaariŋ. Kiilaa la kuma keta, Kiilaa sallallaahu alayhi wa sallam, moo doo naata a ko a ye ko n baadiŋ kaaroo kono ka a deema, a ko a ye taa liyo dii a la, amiin. A taata a ye liyo dii a la, a ye a miŋ, a naata a ko a ye a maŋ kendeyaa, a ko a ye ali liyo dii a la, amiin. A naata koteke a ko a ye a maŋ bo de. Sabanjaŋo a ko a ye ko, Ala ye tooɲaa fo, i baadiŋo kono ye faniyaa fo. Sallallaahu alayhi wa sallam. Ali ŋa londoo kummaayandi. Ɲiŋ masiiboo muŋ be i be keeriŋ. N kana futa dulaa le la, wo fanaŋ mu duniyaa kili taamanseeroo le ti. Abubakar Siddiq, kabiriŋ يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Kabiriŋ moo naata a ye a ɲininkaa wo aayoo la, a ko a ye ko miŋ ye i jaahali jee, wo le ye nte fanaŋ jaahali jee nuŋ, taata ŋa Ala la kiilaa ɲininkaa. Bari a ye miŋ fo n ye, sallallaahu alayhi wa sallam, ائتمروا بالمعروف وانهوا عن المنكر. Ali tenteŋ ka kuu kendoo yaamari, ka fatandiroo ke jewumaa la. A ye shuhhoo fo jaŋ, حتى إذا رأيتم شحا مطاعا وهوى متبعا وإعجاب كل ذي رأي برأيه، فعليك بنفسك ودع عنك العوام. Duniyaa la kiloo loŋ. N maŋ a fo n be jee de, bari n be sutiyaariŋ le. Mayiri ka a fo i ye muŋ kamma, wo le mu ɲiŋ ti, niŋ i taata fo i be yaamaroo ke la kendemaa la, i ye fatandiroo ke jewumaa la, fo waatoo miŋ na i ye fanje jawoo je moolu kono. Moolu ye fanje fo a danna tambita, niŋ i ko i ye Ala, i ye kuŋo fayi kara le jana. Muŋ ka naa masiiboo ti, wo le niŋ ite ko i ka bula i nooma, i kana i saba puru i ye bo kooroo kono, i faŋo si duŋ jee. Wo niŋ wo waatoo siita, a ko niŋ wo waatoo siita, عليكم أنفسكم. Ali si ali faŋolu la kuwo topatoo, لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Niŋ filibantee taata fili wo kono, a la filibanteeyaa te ali toora la. A la filibanteeyaa te ali toora la. Bii n be sutiyaariŋ ne. Kaatu ko ɲiŋ si ke kabakuwo niŋ kooroo ti. I ye bo i kawandi la soomandaa 10 heures ka taa 11 heures, i ye bo i kawandi la, wo suutoo ite faŋo, doolu be sali keeriŋ taa si ke noo ko, wolu be alimaamoo ciibu la, be a fo a ye ko moolu tu, i bambaŋ ka taa muŋ na, i be a loŋ na. هذا إلى لسان الحال, a ye miŋ yitandi wo le. Kaatu ko biriŋ moolu koota doroŋ i ye a commencé. A be kooroo, moo be kati la siiriŋ tek, a be dee tek, a be ɲaa be kaasiriŋ ɲoo la. Niŋ i ye a fo, i ka a fo i kuŋo kaŋ, hani de, i kuŋo kaŋ teŋ, kuŋo kaŋ ne. Kuŋo kaŋ ne. Taabi'iinolu be baluuriŋ, bayiri sahaabalu la waatoo la, komiŋ moo buka saasaa. Hani i maŋ ɲiŋ raji bandulu soto. Ka taa ka footaŋo fee. Moolu tuloo ka i moyi ka footaŋo fee. Bari Abu Hanifa ka a fo moolu ye ko niŋ moo moo be footaŋo fee la a la suwo kono, duŋ a kaŋ jee, i ye a fo a ye a soroŋ. Wo naŋ ka wo fanaŋ ke. Buka wo ke. Hani i la suwo kono dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko portable be i bulu, i be misikoo kumandi la, i ka a fo a ye, hey, ɲiŋ talaa. A fo a ye ko a faa. Kaatu ko, Si Abdallah ka miŋ fo bii, moo wo moo loota ɲiŋ diina na komiŋ ko a jeeta Ala la kiilaa kaŋ ɲaamiŋ, i be tara la ɲaa joo la moolu ye. Ala niŋ moo ye a loŋ ko duŋ ɲaa joo la tili kuntee. Sako niŋ butoŋolu be a la. Moo bee ka a korosi le, i ye a loŋ ko ɲiŋ maa la ɲiŋ dondi kaŋ duŋ kuu. Niŋ i ye diinoo topatoo a ɲaama bii, i ka tara ɲaa jowoo. Ɲaa jowoo, i ka tara wo le na moolu ɲaa koto. Maloo taata, ŋa a miira ali faŋo ye wo fanaŋ fo le. Wo fanaŋ be duniyaa labaŋo a taamanseeroolu le kono. Maloo labaŋo. I ye a loŋ niŋ i ko n ɲe ko nisa'un kasiyatun ariyat, n maŋ taa wo ɲini. N buka wo ɲini. Kana kata, ite be siiriŋ daameŋ to, i kuŋo wuli doroŋ. Niŋ i ye i kuŋo wuli, i be a je la le. Wo le na doo ko, niŋ i siita i la buŋo kono, konkoo si i faa. Niŋ i funtita, niŋ i ye i kuŋo jimi, i konta a je la, a si ke noo bori feŋolu ye sele i kaŋ. Kaatu wolu faŋolu ka tara kampaariŋ kamma le. Moo miŋ ka kampaa musu nikaabu tiyee kamma, fo a ka paree a be a la folisoo kaŋ ka a faŋ takindi i la, puru i si boyi, ka a fo ko niŋ kanaa be n fo i maŋ je, i ye ɲaa bee biti teŋ. Moo ye a fo alikafaroo teema. Wolu maa Ibrahima Jeeju hafidahullah, wo le wulita ka a ye ko i ye wo muŋ fo teŋ tooɲaa nte. Yoo, ka diyaa teŋ. A maŋ a fo feŋ kamma fo nikaabu saboo te. A siiboo be keriŋ. A batuta le fo muassasa taalimiya miŋ ye a loŋ ko a be muassasa bee warama baa le kono Gambia, wo teema taw, alifaa baalu bee be siiriŋ, a maŋ malu, a maŋ sila, a ka ɲiŋ fo. Haa, a maŋ bo kuu jee. Moolu feetita, i ye a loŋ wo muna, wo ɲiŋ hadiisa maŋ funti wo to. Wa yatakallam fiha ar-Ruwaybida. Ite jira sari jee muta ɲaamiŋ i maŋ wo loŋ, nikaaboo kiitiyo, i be wo fo la, i be muŋ ne fo la jee? Moo doo ko n ɲe ko ali be ɲiŋ haraamu fo muŋ na teŋ, ali ka a fo ko sikareetoo haraamuta, fo sikareetoo too be Alkuraanoo kono. N ko a ye ko muŋ ne, ite too be Alkuraanoo kono? A ye a hakiloo duŋ, a ko n ɲe, a too maŋ ke too ti miŋ be Alkuraanoo, a ko n ɲe, n nene maŋ a moyi jee. N ko a ye fo wo ye a yitandi le ko ite ceeri. A ye i dee. Waati doolu la niŋ moo ye feŋ doolu fo, kana hadiisoo taa, kana aayoo taa, kaatu a hakiloo maŋ suula wo la. A hakiloo maŋ suula puru ka nusuusolu moyi. Nusuusolu i ka i fo moolu le ye. I maŋ a moyi Ala ko, kamathali alladhi yan'iqu. Beeyaŋo niŋ i ko hey, a ka wuulu kaŋo meŋ bari, fo naa lamba, fo taa lamba, a maŋ wo bo ɲoo to. A maŋ feŋ bo ɲoo to wo to. Wo to, hani kabii, ali a kata. Moolu be tuluŋo la. Soobeyaalaalu be siiriŋ i la buŋolu kono. M maŋ a loŋ fo niŋ kooroo jinaa jite ntelu jooyee le ba, muŋ ye a tinna m be siiriŋ. Mooroo, misiri jelu le be saatee kono saŋ? Mikooroo be daamiŋ? 12. Karoo kono ali ka kawandoo moyi jelu le to? Ali ka kawandoo moyi jee, komi ali be siiriŋ ali ye kawandoo moyi jee karoo kono? Saŋo karoolu bee. Mooroo, ali ye a miira ko ɲiŋ maaɲaalu muŋ be keeriŋ, ntelu nte ba? Ali buka jee miira, m buka jee miira fo. Ali ŋa m miira baŋ ŋa sii ŋa jee kisikisi, fo i ye a miira ntelu nte ba? Kaatu ko niŋ i maŋ a fo moolu ye, i maŋ a loŋ. Niŋ i maŋ a fo moolu ye, i maŋ a loŋ, duŋ niŋ moolu ye a je i ka ɲina le. Faaraŋ be jaasuru feŋolu kono saŋ. M be misaalindiŋ kiliŋ dii la jee, mooroo, iftaaroo, i ko iftaaroo sotota masjidoo to. A taata kaaɲaŋ fo Ligue des Champions luŋo le fee. Fo i ka taa moolu kili teleŋ to ko ali naa puru ŋa taa ŋa iftaaroo ke. I ka taa moolu kamma puru i ye taa suntee. I ye a miira ntelu ŋa a loŋ ko ka taa ka suŋo tee diinoo Ala batoo le ba? Suntee maŋ ke domori kenseŋo dammaa ti, ka suŋo tee Ala batoo le. Kaatu ko suŋo mu Ala batoo le ti. a la boo be sitindiriŋ feŋ ne la, a je le ko niŋ i dunta saloo kono, Allahu akbar, i ye suuri i dunta saloo kono. Muŋ na i be bo la saloo kono le, i maŋ salaamuroo ke? Taa i ye diyaamu, i maŋ salaamuroo ke, i ye a juubee fo i la saloo maŋ tiɲaa. Tahiyaa bee ke tu fo a ye baŋ, a maŋ tu feŋ na fo salaamuroo, i ye taa i ye diyaamu, i ye a juubee. Wo saloo a be tiɲaa la le fo a te tiɲaa la? A bee be tiɲaa la tu. Tuma la meŋ na i taata i ye diyaamoo ke. Woto salaamuroo be saloo le kono, Ala batoo le mu, puru i ye findi saloo kono. Ka suŋo tee, wo domoroo miŋ ka tee i daa kono, a loŋ ko Ala batoo le mu. Wo le ye a tinna, kabiriŋ i ye suŋo tee, i ye domoroo ke, fo i ye miŋ, fo i baloo seyitaanoo to, i ye a fo, ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. I be wo feŋo muŋ kunna fo a ye i bali suntee la. Moro muna Ala batoo le mu. Fawzani biriŋ i ye a ɲininkaa la, a ko n ye ko أقل ما يقال فيه مباح. Niŋ nafaa be a la ka ɲaa, a si manage noo. Wo le n si a fo ko ŋa a dundi mubahaatoo kono. Niŋ a jiita wo duuma, a ye taa makruhoo. Niŋ a jiita wo duuma, a be taa haraamoo kono. Hani niŋ i ko i be sitindiroo la a la jee, a te funti la haraamoo kono. Kurutu kuntoo be jee, salibaliyaa be jee, hani fo miŋ be a juubee la, wo faŋo be ka sali. Fo a ka i bali suntee la, feŋo muŋ je ko suŋo. Ite ɲanta tara siiriŋ i be subhanallahi le fo la, ite be siiriŋ, i ka miŋ juubee, wo ka i yaayinandi, fo a ka i ɲinandi faŋ na, fo a ye a tinna, konkoo muŋ be konoo kono, i ɲanta suŋo tee la, ɲiŋ ne ɲinanda. Ɲiŋ misiri 12, darsoo le ɲanta tara la a bee to. Luŋo maŋ ɲaŋ na soto la, darsoo maŋ ɲaŋ soto jee misiri doo to luŋ miŋ teŋ. Ali moo fula saba te jaŋ, komi nuŋ, ali moo fula saba te jaŋ. Niŋ i ka darsoo ke moo luulu ka naa jee, ɲiŋ doo ka darsoo ke moo luulu ka naa jee, moo luulu 12, wo mu jelu le ti? Moo luulu 10 mu 15 le ti. Moo luulu 12 mu 60 le ti. Ali ŋa bo teŋ de. Ali ŋa bo teŋ. Niŋ wo nteŋ be ke la Ruwaybidal ti. Kaatu bii m be diyaamu jamaanoo le kono, diina kuu karaŋ jamaanoo ti. Woto n saakata ŋa feeroo ke domandiŋo miŋ be jee, n ka wo kisi ɲoo teema. Ite mankita miŋ na, ɲiŋ doo ye wo samba naŋ, ɲiŋ mankita miŋ na, ɲiŋ doo ye wo samba naŋ. Fo n si masailul fahaamu a ɲaama. Ŋa kata seetaanoo ka ɲoorindi ɲoo la ɲaamiŋ na, ŋa ate celendi a ye bondi wo dulaa to. A ye m bondi ɲoorindi ɲoo la, ŋa kata ɲoo la. Niŋ bii m be a loo la daamiŋ to, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a fo ko, riwaaya doo to, كاسيات عاريات مائلات مميلات. Ala a fo ko, العنوهن فإنهن ملعونات. I ye a miira ko niŋ i ye ite wo juloo muta bii, i niŋ moo jelu le be kuntu la? Niŋ moo ye i moyi i be dankaroo la, a ko ite ka muŋ ne dankari, kaŋ ko ɲiŋ musu kuncenseŋo. I be ke la dondi fo ɲaa jawoo ti wo fanaŋ to. Moro masala jamaa le be jaŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ i loota i nooma doroŋ i be ke la dondi fo ɲaa jawoo ti miŋ ye a loŋ ko butoŋolu be a la, moolu ka a kara, kuloolu je banta, i ka a je ɲaamiŋ, i be a je la wo ɲaama. Moo doo naata jaŋ a tarata ɲiŋ lapitaanoo le to nuŋ. Kurutu fermeture maa, a kara duŋ a ɲaa jawoo la, a kurutu jaŋo, a niŋ a ka ɲiŋ saatee waranka, a buka a loŋ. Dondike simisi butoŋ maa, wo Ala ye luŋ wo luŋ daa la, a ka wo duŋ ɲaa jawoo la. Wo korontota le fo a la baluwo maŋ ceekuu. A buka feŋ kalamuta. I ɲaa be ɲiŋ saajiyolu le be wo le ɲaama. I ka miŋ ɲima ka taa i kono kono, i ka jee laa a kaŋ, i ka wo doroŋ ne kalamuta. Niŋ moo taata fo a keta wo ti, Ala ko أولئك كالأنعام بل هم أضل. Wolu je kolo ko beeyaŋo la ko hani, bari wolu le filita ka tambi beeyaŋo. Bari miŋ naata laa wo kaŋ wo le jawuyaata, ɲiŋ maŋ kutu donte. أولئك هم الغافلون. Wolu le moo daayeleriŋolu ti. Hadamadiŋ daayeleriŋo mu masiiboo le ti jamaa kono. Kaatu a be ka taa, a be ka feŋ samba, ate faŋo be ka taa. Niŋ i maŋ a samba, a te taa. Niŋ moolu tuta looriŋ ate nooma, a si moolu tarde. Ali ŋa londoo lafaa. Jaahiliyaa mu masiiboo le ti de. I ye a loŋ ntelu la jaŋ niŋ i ye a fo a ka ke nendiroo le ti. Niŋ i ye a fo n na kaŋo la a buka ke nendiro, niŋ i ko karambaliyaa. Wo jamaa to fanaŋ a si moo dimi naŋ, i ka a fo miŋ kunna. Ɲiŋ fuloo bee mu natoo le ti. I karanta, i be natariŋ ne. I maŋ karaŋ, wo le taa warata bee ti. Wo to, kibaaroo fo, wo kibaaroo be, i maŋ noŋ fo la jeŋ, n si n hakkiloo tu kibaaroo to baake. N si n hakkiloo tu kibaaroo to baake. Bii, moolu ye kibaaroo janjandi ɲoo teema le fo, moolu kuyaata i te sii noo la i ye a fo ɲoo ye ko ŋa ɲiŋ ne beŋ. Wo be keriŋ. Moolu buka a loŋ i ye muŋ beŋ, i ka kuyaa. Kaatu ko, Ala ye miŋ fo n ye, wo kibaaroo kunnatoo to ntelu maŋ wo la, ntelu la haajoo te wo le bala. إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Moo ye naa niŋ kumoo naata doroŋ, i maŋ, si Abdallahi loŋ muŋ na, i ye wo fo, i ye n karandi wo la a to sansaŋ. Wo le to ŋa laa wo la ka tambi ŋa miŋ loŋ a to ti. Niŋ ŋa a loŋ ko Abdallahi be ka faniyaa fo noo, moo naata a ko n ɲe ko, Abdallahi hakkiloo to taa, kumoolu bee be ka taa. Ŋa wo taa, ŋa seetaanoo tulundi n hakkiloo la, fo nte faŋo ŋa miŋ tooɲaamaa loŋ, ŋa wo landi silaŋ, kibaaroo miŋ naata ŋa wo seyindi a noo to. Muna hadiisoo maŋ naa ba? Wo hadiisa kiliŋo a maŋ naa muru a noo kaŋ hani saŋ. I si tooɲaa foolaa ke wuliyaa foolaa ti jee, i wuliyaa foolaa ke tooɲaa foolaa ti jee, feŋo bee yelemandi ɲaa jee wo. Ɲiŋ hadiisoo ali a talantalaŋ ɲoo teema, ali ka a karaŋ kendeke. Waati wo waati, ali ka a taa faŋ ka a dundi ali la haalolu to. N be a jamaanoo le kono bii de. Kila sallallahu alayhi wasallam ye feŋolu miŋ fo jee, aduŋ a ko Dajjaali la funtoo ɲaatiliŋo la sanji dantaŋo. Wo to, ɲiŋ ne mu domandiŋ ti, n lafita ka miŋ lafaa jee. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Baadiŋolu, inshallah, n be mudir tentu la ka jayi, sabu a ye siimaayaa la, aniŋ diyaamu la tolama de mume, Ala si ɲiŋ siyaa, a ye miŋ fo, wo wasata le, kuma te laa noo la kaŋ kote. Yoo, fo kuma kiliŋ doroŋ n na suwolu kono, n be jee bambandi la baake puru dimbaalu la karoo la.